Hari ni kita akan main game Fast Fragrance, right? Okay. Best perfume untuk outdoor. Lelaki bagi saya Evan, perempuan tertawan. Right. Best perfume untuk dating. Dating, most wanted, lelaki, perempuan adalah seksi scandalous. Best perfume untuk bersukan. Bersukan, untuk lelaki Aqua, perempuan Mojito. Okay, best perfume untuk masuk masjid. Untuk lelaki Ombre Nomad, untuk perempuan Luxury Set Roses. Okay, bagi abang, perfume bau yang paling unik Untuk bau unik bagi saya adalah Sea Fury yang paling best. perfume the best untuk rider-rider. Semestinya Phantom. Perfume untuk meeting dekat office. Lelaki Absurd, untuk perempuan Angelic. Okay, last sekali, the best perfume yang abang sendiri personal suka. Saya punya favourite Absurd tetap di hati saya. Okay, kenapa? Sebab Absurd ni dia punya karakter bau yang ke arah seksi, elegance punya bau. Siapa yang pernah pakai Evan, orang akan fall in love dengan Absurd. Dia adalah version yang soft punya bau. So korang pun wajib cuba, wajib try yang mana pengguna Evan. Dia boleh pakai indoor dan juga outdoor. Santai boleh pakai ke mana-mana sahaja.